wa ƀuôn sang anih tơjĕ hăng tơlơi mđung đĭ kơ tơlơi yet lê ruă ruê ră anai lĕ kơmơi ƀuh. Lu ană ƀuôn sang ta tui duah, tui tơña, đa lĕ kring anai, đa lĕ kring adih, đa lĕ tơpul anai, đa tơpul adih. Yua anŭn kơmơi mơdah anai lĕ hmâo tơpul, tơlơi hơdip kơ abih bang ƀuôn sang met wa. Ană tring ta kơsem dlăng lĕ tơña tơpul ƀai tơ mă bruă kơ tơlơi đaŏ, tơpul ƀai mă bruă kơ lŏn čar. Yua anŭn kơmơi hmâo sa video, anŭn brơi ih ƀuh klă kơ abih bang bruă hơdră. Kơ bruă lĕ mơdah tơlơi soh sat Yuan tơjuă tơlơi đaŏ. Ayŏng adơi plơi pla met wa khŏm tuôn ta lĕ, ñu nao čar rơngiao brơi ih ƀuh klă anŭn tui wa mơčăm. Laih dơ̆ng arăng dŏ jĕ kiăng ƀing tơpul mă bruă gah sang jơnum prŏng ƀơi anih čar tač rơngiao. Anŭn yua anŭn yơh kơ tơlơi yet lê anai, abih bang ayŏng adơi met wa, brơi ih thâo klă, thâo ƀuh pơmĭn kơ bruă tơlơi đaŏ. Anŭn tơlơi đaŏ anai lĕ, ñu nao hăng tơlơi mơtlaih ƀing tơlơi kơnăp tap. Tui hăng pô mục sư Mi ñu mă rơ̆t lê, ƀing tŭ mơ̆ng tơpul mă bruă hăng tơlơi keh kal tơlơi phiăn mơnuih. Anŭn kơmơi hmâo sa video, video anai lĕ hmâo 4 mơnit met wa, brơi ană ƀuôn sang ta ƀuh. Hăng tơlơi yet lê ruă ruê, arăng phỏng vấn tơ ñu, tui wa mơčăm, hăng tui Siu Luar, hăng tơlơi mơdah đĭ, kơ tơlơi yet lê arăng tơña tơ ñu. Laih dơ̆ng ruă ruê, kơ tơlơi yua hơget lĕ, ih đại diện pơ kơñum hlơi, tơña ƀu ƀiă Mi anai. Anŭn mơi brơi sem dlăng tơlơi video, hlâo kơ mơi sem mơdah đĭ, mơi bơni abih bang ayŏng adơi, met wa, plơi pla, ƀuôn sang anih tơjĕ, hăng tơlơi mđung, tơlơi yet lê anai. Anŭn kâo pô met wa, ƀu hmâo mă tri tơpul adih, mă mơ̆ng tơlơi pơhing anai lĕ kâo mă mơ̆ng trang mạng gơ̆, kơ tơlơi mơdah đĭ, kơ tơlơi yet lê, dăng ană tring anŭn mơ̆ đang đĭ. Anŭn kâo pơdah anai lĕ yua dah lu ană tring plơi pla mơ̆ng anih čar Việt Nam, wơ̆t pơ Mi mơ̆, đa Canada, hăng tơlơi tơña kơ bruă. Hiư̆m pă bruă anai, hmâo mơ̆ arăng djru ta, ta tui, hă ta yua hăng tơlơi đaŏ anai, hmâo mơ̆. Dah djru hlơi djru kơ ta. Hiư̆m pă arăng pơjing brơi kơ ta, tơlơi đaŏ anai, tơlơi đaŏ anai lĕ yua dah ƀu hmâo tơlơi rơngai ôh. Ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Ƀing dŏ pơ Mi dih nao hiăng, nao pô dih nao hiăng pô hiăng. Anŭn ñu lĕ thâo ƀuh nao djru arăng djru ôh. Yua anŭn anai kâo brơi ih ƀuh sa video. Arăng djru hă, ƀôdah ƀu djru anai. Hlơi djru ta anai. Hăng tơlơi đaŏ, met wa. Pơ bruă lŏn čar, met kâo mơdah ôh bruă lŏn čar ta ih ƀu dăp ih thâo lĕ anŭn. Kiăng kual hơjăn, ƀing wa pli, abih bang pră sat lĕ yôm phăn, abih bang mơ̆ng anai pơ anăp kơmơi hmâo video sẽ trả lời để ih tơña, ƀing ană tring tơña, tơlơi găl hăng tơlơi djơ̆. Mơi lŏ kâo ruă ruê kơ hă tơpul kơ wa mơčăm hăng tơlơi mơdah đĭ. Kơ tơlơi arăng tơjum, arăng kiăng kiă kriê brơi kơ ta, lĕ tlaih brơi kơ ană ƀuôn sang Dega ta kiăng hmâo tơlơi rơngai tơlơi đaŏ. Kiăng tơlơi đaŏ rơngai, jing tơlơi đaŏ ta hmâo laih, jing tơlơi đaŏ rơngai, lŏn ala ta pô met wa. Anŭn mơi brơi sem dlăng hăng tơlơi mơdah anai. Cảm ơn bạn rất nhiều. Và chúng tôi cũng ở đây với Golin Napoleon vâng. Vâng thưa ngài. Golin Napoleon ok. Vui lòng cho chúng tôi biết bạn đại diện cho nhóm nào. Tôi ở đây với nhóm này. Tôi là mục sư tại nhà thờ Cơ đốc giáo đầu tiên ở Charlotte, Bắc Carolina và cộng đồng này mà Pastor Noel mà bạn vừa nói chuyện là một phần của. Họ là một phần của giáo đoàn của chúng tôi. Và họ đã ở đây tại Hoa Kỳ từ năm 2002. Memon và họ đã tham gia cuộc trò chuyện của chúng tôi từ năm 2008. Chúng tôi đã học về cuộc đàn áp người dân Việt Nam, người dân Tây Nguyên. Đây là một nhóm bản địa đến Việt Nam. Họ không coi mình là người Việt Nam. Họ rất giống ở đất nước này của chúng tôi. Người Mỹ bản địa của chúng tôi. Vậy Memon, họ đã bị bức hại vì tất cả những lý do mọi người có thể bị bức hại ở Việt Nam. Tôn giáo của họ, dân tộc của họ, mối quan hệ chính trị của họ. Họ đã chiến đấu cùng những người lính của chúng tôi trong chiến tranh Việt Nam. Và trong mọi trận chiến mà người Thượng đã chiến đấu với người dân của chúng tôi. Chúng ta đã thắng. Khi người của chúng tôi trở về nhà và rời khỏi Việt Nam, người của họ đã bị săn đuổi, bởi vì họ đã ở phía sai của cuộc xung đột đó. Từ quan điểm của chính phủ, chính phủ trừng phạt họ bằng mọi cách có thể. Và một phần sử dụng tôn giáo của họ chống lại họ. Tháng 12 vừa qua, những người trong làng mà những người này đến từ, người thân của họ ở quê nhà bị cấm tổ chức lễ Giáng sinh. Dù sao thì họ cũng đã ăn mừng Giáng sinh. Và 53 người đã bị bắt vì tổ chức lễ Giáng sinh, 18 trong số 53 người đó. Vì vậy nó là một rất rất tình huống khó khăn cho những người biết họ trong một thời gian dài và không thể trở về nhà. Mê mòn nên họ làm việc chăm chỉ. Họ làm việc chăm chỉ để đưa tin tức ra ngoài để mọi người Yua anŭn yơh ayŏng adơi met wa ih ƀuh laih kơ tơlơi pul mă bruă laih dơ̆ng mă mơ̆ng thŭn 2000, tơlơi 22 ñu ƀing ayŏng adơi met wa ta tui wa mơčăm tơpul tơ ñu truh pơ anih čar Mi. Laih dơ̆ng arăng tơña kơ bruă laih dơ̆ng tơpul laih dơ̆ng mă mơ̆ng thŭn 2008 tơlơi arăng ba, tơlơi mă ngă sat, kơnuk kơna ngă sat, hơdôm ngui hŏk mơak Noel, ăt mă krư̆ mơ̆n. Brơi đuaĭ hyu tring dih tring anai, kơ tơkŏm pô ih dih kăn brơi mơ̆n. Yua anŭn dŭm hrăm ar anai dih lĕ, jing răm mơdah ƀuh abih bang triă, kơ ruă ruê truh ƀơi kơ tơ ñu, dŏ ƀơi anih Campuchia, mơsĕ mơ̆n. Yua anŭn truh mơ̆ng anai lĕ, truh anai lĕ, thŭn anai lĕ, arăng ƀuh mơ̆ pơdai ôh, thŭn 2025 dih. Ta ƀuh lĕ, arăng dŏ kơsem nanao kơ bruă mă, kơ pul hăng tơlơi geh gal tơlơi đaŏ. Yua anŭn biă anŭn đại diện brơi ñu lĕ kơ abih bang bruă ƀing kâo lĕ dŏ gah tơpul anai. Kiăng pơdah brơi abih bang tơlơi sat kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam hăng tơlơi ngă sat kơ ană ƀôn sang. Yua anŭn ană ƀôn sang anŭn lĕ lu tơlơi dleh dlan amăng tơlơi hơdip yua hăng tơlơi đaŏ. Yua anŭn ñu đại diện pơala brơi, pơkơ̆ng kra pơala brơi, jing ñu lĕ người dân bản địa ở Mỹ, hăng tơlơi pơdah brơi. Krơ̆ng brơi, laih dơ̆ng ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi kơnang. Lĕ abih bang bruă met wa, anŭn brơi brơi ih sem lăng tơlơi video dơ̆ng. Trong chính phủ của chúng tôi, và ở những nơi quyền lực có thể biết những gì đang xảy ra ở Việt Nam, và có thể tuyên bố Việt Nam là một quốc gia đặc biệt quan tâm liên quan đến quyền con người. Đó là những gì chúng tôi muốn thấy. Thật vui khi một nhóm như bạn Anai lĕ abih bang tơpul anai mă bruă gum kơ tŭ ƀĭt tồn tại và tôi muốn hỏi bạn, bởi vì tôi biết bạn có nhóm của riêng bạn. Xin vui lòng cho chúng tôi biết tại sao nhóm của bạn quyết định đến đây để thực hiện quyền tự do ngôn luận. Tôi ở đây để hỗ trợ họ. Giáo đoàn của tôi từ nhà thờ Thiên Chúa giáo ở Charlotte, North Carolina coi nhóm này là gia đình. Họ muốn tôi hỗ trợ họ. Và tôi ở đây để hỗ trợ họ vì chúng ta là gia đình, đúng không? Được rồi, Golini, bạn biết điều gì sẽ xảy ra nếu bạn có tập sách nhỏ mà tôi đã đưa cho bạn? Chúng tôi có thể cho người xem xem. Và nhóm này mà Golini đang nắm giữ cho bạn. Tập sách nhỏ này cô ấy đang cầm. Về cơ bản đây là để đoàn kết tất cả chúng ta. Bởi vì tất cả chúng ta đang đấu tranh cho tự do tôn giáo. Đây là một hướng dẫn thông thường. Theo lẽ thường có nghĩa là những điều mà tất cả chúng ta đều đồng ý. Để cứu con cái của chúng ta, để cứu cộng đồng của chúng ta. Có tự do tôn giáo và tôn trọng lẫn nhau. Đúng vậy, tôi thực sự đánh giá cao rằng tất cả các bạn ở đây, và tôi muốn trao cơ hội cho điều này với người đàn ông muốn nói điều gì đó và Tại sao bạn quyết định nhảy? Vâng, hôm nay 7 NFAC được mời nhà mình mời vào uống rượu. Và chúng mình quan tâm lúc mai, lúc 3, lúc 9, lúc 11 giờ sáng. Này kia tôi đã đến ngân hàng để có được một khoản vay và họ nói rằng tôi phải có một người đồng ký tên. Vì thế, Yua anŭn ayŏng adơi met wa plơi pla ih ƀuh laih kơ tơlơi tŭm klông kơ mơi mơđung hăng tơlơi yơh lĕ anai. Anŭn yơh tơlơi bruă mă ñu khŏm hmâo phŭn akha, laih ñu khŏm hmâo atur kah ñu tui ngă bruă. Tơdah bruă mă lĕ, ta ƀuh lĕ, ta ƀu thâo kơsem lăng ôh, kơnơ̆ng ta hmư̆ arăng rơwe đôč. Ƀôdah ƀu thâo krăn pô dih, thâo krăn pô anai ôh, pô thâo pô lĕ ta kơnang. Yua anŭn hă anai arăng lĕ, arăng plư hă anai ta ƀuh ta tŭm tơpul ta thâo hă anai. Tơpul wa mơčăm, tơpul sa, tơpul kơ tơlơi Êtuin Ƀuôn Dap. Kiăng kri kual hơjăn, kơ lĕ kiăng Dega ta, ƀu hmâo mŭt tơmang yuăt ôh. Laih tơpul sa dơ̆ng, wa mơtut, nao hăng tơlơi geh gal, tơlơi phiăn mơnuih, ñu yua tổ chức nhân quyền. Pơ kơ tơpul tôn giáo, tơpul wa mơčăm, hăng wĕ mơsĕ hăng tơpul wa mơthom rơnŭk hlâo dih mơ̆n, mơsĕ anai. Yua anŭn tơlơi tŭm klông mơ̆ng anai pơ anăp, brơi ta kơsem lăng lah hơdră, lĕ mă bruă kơ ană ƀôn sang Dega ta, hăng tơlơi ta kiăng, jing abih bang bruă kiăng ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi rơngai hăng tơlơi geh gal. Kơ pô Ơi Adai ƀu hmâo pô hlơi, kơpĭ kơpet ngă sat ta pô ôh. Yua anŭn pô pơala brơi, pô Mi dih lĕ, ñu yua mục sư čar Mi dih tui ih ƀuh laih, tơlơi yơh lĕ anai. Kâo pơala brơi, kâo jing mơnuih người dân bản địa, jing mơdah tŭm tơlơi soh sat, tŭm hrăm ar mơnuih lŏn čar Dega ta pô, Mơ̆ ñu lĕ ƀing Đêga ta lĕ ƀing mơnuih người Thượng Tây Nguyên lĕ tơlơi ngă sat kơ mơi mơdah đĭ tui hloi kơ mơi ƀuh, tui hloi mơi thâo. Yua anŭn tơlơi tŭm klôm lĕ kâo jing pơala brơi gah tơpul anai, mă bruă kơ mơnuih hăng tơlơi gêh găl. Yua anŭn tơlơi čang rơmang mơi bơni abih bang ayŏng adơi met wa plơi pla tơlơi đaŏ. Leh ta anăm đing ôh, ƀu hmâo pô hlơi kiăng djru kơ ta. Ta anăm rŭng răng ôh, ƀu hmâo pô hlơi dŏ hơbĭt hăng ta, tui ih ƀuh tui wa mơčăm. Tơlơi hmâo ƀing tơpul Mi, leh mục sư, dŏ hơbĭt mă bruă, pơdah brơi abih bang tơlơi soh sat, kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ƀơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Mơ̆ng anai pơ anăp, leh ta kiăng tlaih brơi ană čar kơmar dŏ hlŭn ană, ră anai mơ̆ng anai pơ anăp met wa. Bơni abih bang ayŏng adơi met wa ƀuôn sang kơ ƀing mơnit anai kơ mơi mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng, mơ̆ng anai pơ anăp mơi mơdah đĭ lu hloh kơ tơlơi pơhing anai. Bơni ta ƀă lăm lah.